les jardins de ma vieille ville. J'espère que ce beau soleil ne fera pas trop mal à nos petites mains. Wilson. Regarde ce petit oiseau. Il est vraiment perché comme un joyau sur cette branche, n'est-ce pas? J'espère qu'il ne s'ennuie pas avec tant de beauté. Ce peuplement, ce petit nid, c'est presque une maison, n'est-ce pas? Même si je n'ai pas de voisins pour me taquiner au petit déjeuner. Parce que Nico fait ce bruit bizarre, tu crois qu'il veut me raconter une histoire aujourd'hui, mon ami? Écoute ce crachin qui commence, mon ami. Il me rappelle la mousse froide des pierres de ma vieille chapelle. J'espère qu'il ne va pas cacher mes dernières ficelles de serre. Ah, un petit singe, bonjour. Il est curieux, ce regard, comme s'il attendait une piñata de fruits mûrs. Voyez ces moutons courir, quelle course folle, comme si le trésor de l'île était en jeu. On dirait qu'ils se disputent le droit de faire la sieste sous ce palme. Cette pluie grise me rappelle les jours où j'ai entendu la baleine respirer, un souffle lointain et mélancolique. Il faut que je rentre sous le toit avant que je ne prenne froid. Mille sabords, mes membres refusent de coopérer, c'est comme s'ils m'avaient enchaîné avec des racines. Lola, ne regarde pas si triste ce spectacle de ma débat. Petit pan, bonjour. Tes plumes iridescentes, elles captent même cette lumière morose, vraiment un spectacle pour l'âme. La nuit dernière, j'ai rêvé que le vent s'était levé soudainement sur le rebord où tu étais posé, Wilson. Tu as glissé, et le bruit de ton impact contre la boue fraîche m'a coupé le souffle. Un silence lourd après le choc. J'ai passé des heures à te nettoyer, à vérifier chaque courbe de ta peinture, comme si tu pouvais vraiment être blessé. Ce soir-là, j'ai construit ces poids de pierre, ces encres solides, pour que rien ne te fasse tomber à nouveau. Et quand j'ai fini, j'ai senti l'odeur salée et fraîche de la boue, comme un vœu scellé. Malheur à moi, cette terre m'a emmêlé comme un vieux filet de pêche. Wilson, je suis pris, coincé comme une mouette dans le piège des algues. Grâce à Milo, ce petit fièvre vient me fixer comme si j'avais caché le dernier pain, et cette pluie me fait penser au murmure de mes jours de fête. Quel vieux sac de toile, ce paquet, il devait contenir des épices, je crois. Maintenant, il sert juste à faire un peu de vent pour Wilson. Quel bruit de pluie, ça lave même la poussière des souvenirs, tu crois pas? Bruno, tu ne feras pas de spectacle de cirque pour un seul homme, hein? Ce crachin mouille jusqu'à l'os, un voile de chagrin sur tout ce que j'ai bâti. Suki, tu ne trouves pas que ce gris est trop uniforme pour une journée? Regarde ce petit oiseau, il se pose sur ma nouvelle étagère. Il semble chanter un air plus joyeux que ce temps gris. Franchement, cette mousson mouille jusqu'au cœur, mais il faut toujours se souvenir que même ici, la force qui nous retient au sol, c'est une affaire sérieuse. Car si on était... Ces gouttes, elles tombent comme des larmes oubliées, me rappelant l'odeur du sel quand la mer est triste. Pourtant, même sous ce ciel de plomb, je vois les deux renards courir comme s'ils attendaient le soleil pour poursuivre leur jeu. Cette brune glacée rend même Rocky, la girafe, maladroit. Il faut toujours garder un œil sur les matériaux pour les nids, car au printemps, c'est quand les oiseaux construisent le plus. Sacré ciel, je suis coincé ici, comme un damier mal joué, et Nala me regarde avec ce regard de jugement. Je dois faire un pas, mais le pied ne veut pas suivre, je suis blot. Par tous les saints.
Ma botte s'est accrochée à cette racine maudite. Je suis immobilisé, un piédestal de douleur et de terreur. Vois-tu ce toit, Wilson, il tiendra même quand le vent voudra tout emporter. Le froid qui mord les os me rappelle les matins d'hiver près de la baie, où la tente était le seul compagnon constant. Regarde ce petit pan, il frétille dans la neige. Même ici, la beauté refuse de s'éteindre complètement. Quel jour sera celui où j'ouvrirai ce paquet, Wilson, un jour digne de sa promesse. Quand j'étais enfant, j'aimais tellement les histoires de chevaliers, je passais des heures à les imaginer avec de simples bouts de bois. Je me souviens encore du bruit des copeaux sous mes petites bottes en marchant dans cette forêt imaginaire. J'espère pouvoir un jour construire quelque chose qui racontera autant d'histoires que ça. Salut Coco, tu es un visiteur très curieux ce soir sous cette pluie. Tu as sûrement senti le vent changer de direction. Mon genou, Wilson, ce morceau de bois minuscule est mon geôlier, et je suis condamné à cette nuit boueuse. Grâce à la grâce de Dieu, je vais arracher mes bottes de cette souillure de terre. Je pourrai enfin marcher, oh Wilson, comme un dieu sur le marécage. Non, pas comme ça. Ce collet de terre me retient comme un prisonnier dans son cachot humide. Ce kiwi ne m'a pas vu. Je vais m'extraire de cette fosse. Ce maudit terreau, Wilson, m'a pris au piège comme une moule dans son radier salin. Je dois arracher mes membres de ce piège végétal. Sacré bleu, cette racine me mord comme une vipère nocturne. Je vais dégager de cette fosse, même si je dois arracher ma peau de cette boue infernale. Dis-moi, Wilson, qu'en penses-tu de ce petit reptile, Milo, qui nous observe là-bas? Il a l'air d'avoir vu des choses bien plus étranges que nous deux. Hier, quand j'ai commencé la lanterne, ce fut une saga de 9 jours. Wilson, et le 8e jour, les pierres dignes m'ont manqué cruellement. J'ai dû négocier avec Margot pour son tas de blocs, ces trésors qu'elle croit être son salon de bronzage. J'ai promis de lui tailler des moules de bois pour qu'elles ressemblent à des pièces de théâtre. Parce que ce minuscule brûlé m'immobilise comme un rocher maudit, je vais déraciner mon sort de ces terres. Même Nico ne me retient pas. Tu te souviens, Wilson, ce matin où le brouillard était si épais qu'on ne voyait même pas les pieds devant nous. J'étais épuisé, les muscles endoloris de cette ascension sur la pointe la plus haute, quand j'ai finalement atteint le sommet, juste au lever du jour. J'ai regardé l'horizon, et le soleil, ce disque d'or, a percé la brume comme un miracle. Pour les, j'ai nommé matin mûr parce que c'est là que la vie recommence toujours, même après la nuit la plus longue. Et l'ouest. Et là, Hazel, tu es si gracieuse même sous cette neige qui tombe. Tes pattes semblent n'avoir jamais connu le froid du monde. Regarde, Suki, ce nouveau toit que j'ai posé, il tiendra même quand la tempête viendra frapper. Ce petit village prend forme, un vrai nid contre ce vent glacial. Ces gouttes, Wilson, elles tombent avec le bruit d'un tambour triste et Momo ne bronche pas sous ce ciel de plomb. Ce minuscule amas de terre me cloue comme un papillon sur un panneau. Je vais m'en arracher comme si c'était ma dernière épopée contre cette île. Petit singe, tu joues près de ce tas de bois comme si c'était ta propre aire de jeu. Cette pluie, Wilson, elle ne vient pas de nulle part. C'est le soleil qui réchauffe la terre plus vite que l'océan, faisant monter ce souffle. Quelle grisaille, Wilson. Même Daisy semble se blottir pour ne pas sentir ce vent qui glace les os.
déluge de gouttes me rappelle les larmes d'une mère, et ce soir, mon cœur est un peu trop plein pour les retenir. Ces gouttes, Wilson, tombent avec la force d'une petite chute. Même toi, tu as un petit pôle sur tout ce qui t'entoure. Les étoiles sont si nombreuses ce soir, Wilson, comme des diamants que quelqu'un a renversés du ciel. On dirait un drap de velours piqué de poussière d'argent. Un spectacle cosmique, vraiment. Wilson, ces étoiles semblent tant de phares guidant un bateau invisible vers la promesse d'un port. Hazel, tu es bien là ce soir, ma belle. Tes oreilles dressées captent le murmure des vagues comme si elles portaient des secrets. Mon dos est pris dans cette étreinte de terre vile, Wilson, comme si elle-même voulait me garder en captivité éternelle. Je vais arracher cet épitope de bout comme. Regarde ce pan, il étale ses plumes comme un drapeau de gloire sur cette plage. Quel spectacle de couleurs, Wilson! Quel petit écureuil vif, il grignote ses noix comme si le temps s'était arrêté pour lui. Souvent, en écoutant le chant des cigales, je me surprends à fredonner une vieille mélodie que j'ai perdue, une chanson de boîte de nuit que je n'arrive plus à saisir complètement. J'aimerais tant que tu pouvais me rappeler le rythme exact, Wilson, comme un écho de fée au-delà de ces palmes. Il faudrait retrouver ce joyeux tintement des vers. Oh, Oscar, tu te promènes si tranquillement sous cette averse, comme si tu connaissais tous les chemins secrets de cette île. Le ciel pleure sans répit, Wilson. Il faut vraiment que je finisse ce toit avant que l'eau ne sature ma dernière réserve de paillasse. Cette pluie est si tenace, Wilson. Elle lave les traces de mes pas, me rappelant les chemins que je ne pourrai jamais suivre. Regarde, Pip, il marche si timidement sous cette pluie battante, comme s'il attendait un voyageur perdu. Quel chemin de terre je trace ici, Wilson, ça ressemble vraiment à un foyer. Mais le mot maison coince un peu dans ma gorge. Parfois, je crois que ces petits oiseaux marins chantent uniquement pour me distraire de mes longues pensées, mon ami. Chers visiteurs, un peu de votre soutien pour ce petit phare, et ce rêve deviendra un monument vraiment solide. Sais-tu, Wilson, je me souviens d'un hiver, pas ici, mais loin, dans une ville où les lumières ne s'éteignaient jamais. On m'avait raconté des hivers où le bruit du tramway était le seul réconfort, un râle régulier qui promettait un retour au rythme. Je me suis souvenu de la sensation de la vapeur froide qui piquait mes joues en passant près des rails, comme un souffle d'adieu. Un soir, ce souffle a emporté une lettre, un morceau de papier. Abonne-toi et active la cloche.